ngasi poino ki tara tari ni panba tang taru tha tara ni tholi singani kunga manga ing thang jinumit asigi oiba rasifal miyam da paudam jari an boine mes rasiki phal pam labadi maru mapangi mating phangani anu ba thorum da hena chakhut pa phangani khalu da ba kana ba su phangje na kha thabana di usite lesa pakhang yona laibak pharani thoni polam leisini angang ba bris rasiki phal langtak na ba madi naitong wari blow ba ya wa ba le loksing chaw bagi wa hiktu kanu asam ba chaw asaw ba uthuk kanu sa phagani lesa pakhang yoine hena sa saw rukinu thoni polam leisini angang ba mithun rasik phul nasang naran sa khut kani ningma mapa sa gani thijin makan mana masu ta na thau pang bangam jagani marum thajaba lui wayam nganganu lesa pakhang yoine laibak phagani thoni polam laya sangba kismis karkarasigi phul arapada satpati kairoi aron athup ngangthop pati khudong chaba mangani asingba midi manga dabadai saruk yeithuk nei nisingu lesa pakhang yoina matam khara lo thongni polam lei higo singarasigi phul haksang nungai ba khara wali parki loksing soli aruba warib logunu laibok phabanda thabakti pangani miyamna nungsibi lesa pakhang yoina nungsibna sali thongni polam lei angang ba kanya rasigi phul arang arang mayeng tadana bhono wa yamna nganganu na thak thongbaga mungnarunu thongna handabana ojabadi hena tansin mangangani lesa pakhang yoina ningwa pa sagani thongni polam lei asangba kismis tulara sigi phul ningba khuding pang dayade khanganu yaka yengna satlu hai singba sarabadi thabak mahanjagani pangsinno yena badadi ngambina baleiroi lesa pakhang yoina marupna sali thoni polam leina pu kismis brisik rasigi phul landabana madi loksing phudokpa ngambana na thak thongbana thagat pigani miyamna thagat nagani miwa lorabadi marup kainagani thajau lesa pakhang yoina nungsibana sanbi thoni polam lei higo dhanu rasigi phul laibo yamna phai khuchau thana kanaba talhuba matang sagani adubu akalaring singba madina paldi mingchat thian gani ingthau lesa pakhang yoina mai pakani thoni polam leisini angangba makara sig phul ayam thabak singda mai thiba leiroi singnadana thau panghoro yengna babu laksilani imung manungga su wakhal manai haksang sunungai lesa pakhang yoina mari phagat kani thoni polam lei higo kumbra sig phul